Dvni táshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 6 tut 30 ciq kèní 34 ciq vdòng taq kèní íe. Dvzv́rrì nø Yesu yv́ng kum ráì nø angmaqí wa vpmàrì nvng shvngøt nvpmàrì shvngbe ang svng dvtāò we. Angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng rì vtíshì we luq rvtnø Yesuí coqcv́nrì svng shø̀m wàcè mòngzøl we tiqyv́ng dìì nø nàrshìá mì a lò we. Wervt angmaq nø kùngshí zúnshì nø kupà shø̀m wàzøl we tiqyv́ng svng dìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yv̀ngò nø angmaq svng sháò vsvng rìí nø mvrìng rvgaq kèní gø vdv̀m dv̀m weyv́ng svng kvlv̀ng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yv̀ngò nø angmaq svng sháò vsvng rì nø mvrìng rvgaq kèní gø vdv̀mdv̀m weyv́ng svng kvlv̀ng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Yesu nø shø̀ kèní léshì daqì ke vsvng luksuk svng yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø roshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt angí angmaq svng mvré lúngà nø angmaq svng mvshǿl mvmèpv̀n shvngøt pà ngòe.